Chers amis, bonsoir. ʻIa ora na mau hoa here. Juste avant de venir, Nā mua noa aʻe iāʻu i haere mai. Ma petite, Tāʻu tamariʻi. C'est mon aînée de 4 ans. Tāʻu ia mātāmua hōʻē 4 ana matahiti. Elle vient vers moi en courant, en disant : « Papa, papa, tu t'en vas maintenant ? » Tē haere mai nei ʻōna iāʻu nei, nā ʻō mai, Papa, papa, tē haere ra ʻoe i teie nei? Je lui ai dit : « Oui, oui, je vais maintenant. » E, tē haere ra vau. Elle me dit : « Mais il pleut, papa. » Papa, e ua hoʻi. Je dis : « Je sais. » ʻIte au. Et elle me dit : « Je vais demander à Jésus d'arrêter la pluie. » E haere mai ʻōna e ani iāʻu, e parau mai iāʻu ē, e ani vau i te Atua e tāpeʻa atu te ua. Et là, juste devant la porte, ma petite fait la prière. I mua noa i te ʻūputa e tē faʻaoti ra tāʻu tamahine i te pureraʻa. Et elle dit : « Jésus, Tē parau ra ʻōna, Ietu, aide mon papa à prêcher la parole. Hōroʻa ʻoe i te itoito i roto i tōʻu pāpā i te pororaʻa i tāna parau. Chasse la pluie. » ʻA tīahi ʻē atu te ua. Amen. Amen. Et elle me dit en partant : « Papa, je continue à prier pour toi. » E nā ʻō mai ra ʻōna iāna i haere atu, e pāpā, tāmau noa ia vau i te pure nō ʻoe. Malheureusement, elles ne peuvent pas venir avec nous chaque soir. Terā rā, vāhi peʻapeʻa, ʻaita ʻōna e nehenehe e haere mai nā muri ia tātou. Car nous venons d'accueillir notre deuxième enfant. I te mea hoʻi ē, e piti ā māua tamariʻi nō fānau noa mai ra. Et c'est un peu compliqué de se déplacer avec un bébé. E mea fifi riʻi ʻia haere nei i te tahi mau ʻaiū. Quoi qu'il en soit, ils vous envoient tous leurs salutations. Noa atu ā rā te mau faʻanahoraʻa, tē faʻatae mai ra rātou te poroʻi aroha. Et elles prient pour nous. E tē pure atoʻa ra nō tātou. Et donc ce soir, c'est un plaisir et un privilège pour moi de pouvoir partager cette soirée avec vous. Nō reira, e ʻoaʻoaraʻa teie nō māua i te faʻaʻāmuiraʻa mai tātou i te pō nei. Je suis convaincu que si nous sommes ici ce soir, ce n'est pas un accident. Pāpū maitaʻi au e ʻere tātou mea hape noa mai i te pō. Ce n'est pas un hasard. E ʻere mea tae noa mai mai terā noa. C'est Dieu qui a voulu qu'on se rencontre ce soir. Nā te Atua rā i hinaʻaro ʻia fārerei tātou i te pō. Et que le nom de Dieu soit glorifié pour cela. E ʻia faʻateiteihia te iʻoa o tō tātou Atua. Nous allons passer ensemble quelques soirées. E tere tātou te tahi ruʻi i muri iho i te tahi. Et peut-être que vous vous demandez : « Mais c'est qui ce monsieur-là ? » E te paʻi ʻoutou tē uiui, ʻo vai rā teie nei taʻata. Alors je vais prendre 2-3 minutes pour me présenter. Terā, e 2-3 miniti e faʻaʻite atu ʻo vai rā vau. Je m'appelle Wilfried Raurahei. ʻO vau, ʻo Wilfried Raurahei Rodrigue vau. Ça va faire 8 ans que je suis pasteur. E 8 matahiti ʻōna te ʻorometuaraʻa. J'ai commencé à travailler dans ce secteur. ʻUa rave na vau i roto i teie nei tuhaʻa. Et les quatre dernières années, j'étais dans le secteur 3, secteur Paea jusqu'à Mateia. E i roto i te maha matahiti i maʻiri aʻe nei, tei roto vau i te tuhaʻa Paea haere atu i Mateia. Et depuis le mois de janvier, je suis aumônier à plein temps à l'éducation adventiste. Mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, e ʻoia ia te faʻatere i roto i te faʻanahoraʻa pureraʻa nō te haʻapiʻiraʻa. Voilà, notre école adventiste qui se trouve juste là, par là. Vous connaissez sûrement l'école, hein ? E, ʻite paha ʻoutou teie nei fare haʻapiʻiraʻa Adventiste Mahanahitu. Je suis originaire de Huahine. Nō Huahine mai tō tātou taeaʻe, ʻorometua. J'ai grandi littéralement dans les faʻaʻapu pastèques. ʻUa paʻari mai ʻōna i te faʻaʻapu mereni. Très, très, très jeune, je jonglais entre l'école et le faʻaʻapu. E, tōna ʻāpī-roa-raʻa, tei roto noa ʻōna te faʻanahoraʻa, te haʻapiʻiraʻa e te faʻaʻapu. Mes parents sont planteurs de génération en génération. Tōna nau metua nō mai te tenetere mai ā. Et donc, j'allais à l'école avec mon petit frère et ma petite sœur. Nō reira, tē haere nei ʻo rāua te haʻapiʻiraʻa, ʻōna e tōna tuahine. On revient de l'école, on laisse le sac, on prend l'arrosoir, on va aider maman et papa. Te hoʻiraʻa mai nā te fare haʻapiʻiraʻa, vaiiho te pūtē haʻapiʻiraʻa, e rave mai te feiā ʻohipa nō te pīpīraʻa e te faʻaʻapu. Et le soir, on faisait nos devoirs. E ia pō rā rā, e riro ia haʻapaʻo atu e te ʻohipa haʻapiʻiraʻa. Donc j'ai grandi dans ce milieu. Terā ia te faʻanahoraʻa i paʻari mai ai ʻōna. Avec mes parents et mes grands-parents et toute la famille. I roto atoʻa tōna mau metua e mau metua paʻari atoʻa. Après avoir eu mon bac à Raʻiātea, I muri aʻe i tōna roaʻaraʻa mai tāna parau tūʻite bac. Je voulais être professeur de maths. Hinaʻaro ʻōna ʻia riro mai ʻorometua haʻapiʻi nō te ʻohipa nūmera. Je voulais aussi être pasteur. Hinaʻaro atoʻa ʻoia ʻia riro mai ʻorometua. Alors j'ai rempli les deux dossiers d'inscription. ʻUa pāpaʻi ʻōna, faʻaʻī ʻōna te mau ʻapi parau nō te e piti nā mea faʻanahoraʻa nei. Un à envoyer à l'université, juste là à Punaauia. Hōʻē ia ʻāfaʻi i te fare université, i ʻō i Punaʻauia nei. Et l'autre à faire envoyer dans une école de théologie en Papouasie. E ʻāfaʻi atu ia te tahi i te fenua Papua nō te tahi ia tītauraʻa teitei atu ā. Et je me suis dit, la première réponse qui arrive, ça sera mon choix. E ʻua nā ʻō ra vau ē te poroʻi mātāmua e tāpae mai ra, ʻo te reira ia tāʻu faʻaotiraʻa. Pour ceux qui ne savent pas, la Papouasie se trouve presque à côté de la Chine. E, nō ʻoutou ʻaita i ʻite, te fenua o Papua, tei pihaʻi iho roa ia rātou i te fenua Tinitō. Si vous partez d'Australie en bateau et que vous ratez la Papouasie, vous arrivez en Chine. E, i reira paʻi e haere ʻoutou nā niʻa i te pahī e rate ʻoutou teie nei fenua o Papua, tei niʻa iho roa ʻoutou i te fenua Tinitō. Mea ātea roa. Et je me suis dit, c'est sûr et certain, la première réponse, c'est juste là, Punaauia. E, nā roto te pāhonoraʻa mātāmua tei ʻō aʻe nei e Punaauia. 2 semaines, je reçois la réponse de la Papouasie en premier. Piti hepetoma i muri mai, tē tae mai nei te faʻanahoraʻa mātāmua ʻoia hoʻi nō Papua Roa mai. Vous êtes accepté à l'université. ʻUa fāriʻihia ʻōna i roto i te piha teitei i te fenua Papua. Seigneur a fait son choix. ʻUa faʻaoti ia te Fatu tāna faʻaotiraʻa. Le lendemain, te poʻipoʻi aʻe. Réponse de l'université de Punaauia. Tē tae mai nei te faʻaotiraʻa, te pāhonoraʻa, te fare haʻapiʻiraʻa nō Punaauia. Fāriʻi atoʻahia. Mais j'ai dit la première réponse, ce sera mon choix. Mai tāʻu i faʻaoti, te pāhonoraʻa mātāmua ʻo te reira atoʻa ia tāʻu e haere. Et donc je suis parti et j'ai fait mes études en Papouasie. E ʻua reva atu vau i te fenua Papua nō te raveraʻa tāʻu mau tau haʻapiʻiraʻa. Donc j'ai fait 4 ans d'études en Papouasie en théologie. 4 matahiti te haereraʻa i fenua Papua. Où j'ai appris à parler l'anglais. I te haʻapiʻiraʻa te parau Marite. Je parle aussi le papou. Te paraparau Papua atoʻa. Saposi ʻunu save harim, e mosem. Terā e tāna atu faʻaroʻo. Donc j'ai dit, c'est un exemple. Je viens de dire, c'est un exemple de la langue papou. Terā, hōʻē terā hiʻoraʻa nō te reo Papua. Et quelques morceaux de quelques langues par-ci, par-là. E te tahi mau reo taʻa ʻē atu ā. Voilà, ça suffit pour ce soir. Terā, ʻua rave terā nō teie pō, e? Nous ne sommes pas là pour parler du pasteur. E, ʻere tātou mea haere mai nō te faʻaroʻoraʻa i te ʻāmui. Nous sommes là ensemble pour une raison. ʻUa ʻāmui mai rā tātou teie pō nō te hōʻē tumu parau. Pour nous préparer à la rencontre de notre Dieu. Faʻaineineraʻa ia tātou i te fārereiraʻa i tō tātou Atua. Nous sommes là pour nous préparer, mes chers amis. Tei ʻō nei tātou nō te fārerei, nō te faʻaineineraʻa ia tātou i te fārerei i tō tātou Atua. Lorsque nous regardons autour de nous, ʻIa hiʻo anaʻe tātou faʻatiʻa ia tātou. Il y a beaucoup de choses qui se passent. E rave rahi mau ʻohipa e tupu nei. Les guerres, les bruits de guerre, le terrorisme. Te mau tamaʻi, te mau tamaʻi riʻariʻa, te mau faʻanahoraʻa haʻapoheraʻa taʻata. La crise économique. Te mau haʻafifiraʻa i te haʻapaʻoraʻa faufaʻa. La délinquance, la violence. I roto atoʻa te mau feiā ʻāpī, te faʻaruʻeraʻa i tō rātou mau ʻutuāfare. Les famines. Te mau ʻutuāfare atoʻa tē fifi nei. Voilà, les familles brisées. Tē peʻapeʻa nei te mau ʻutuāfare. Les désastres naturels. Te mau faʻanahoraʻa e tupu nei i te vaipuʻe. Et comme je l'ai dit hier soir, tout au long de cette semaine, nous allons nous poser des questions. Mai tāʻu i faʻahiti atoʻa i nāpō ra, e rave rahi tā tātou mau uiraʻa e uiui i teie pō. Nous allons essayer de comprendre qu'est-ce qui se passe dans notre monde aujourd'hui. Tāmata ia tātou e pāhonohia teie nei uiraʻa, e aha te ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou ao. Où est-ce que nous allons ? Tē haere atu ra hoʻi tātou i hea? Est-ce que nous pouvons rêver d'un avenir meilleur ? Nehenehe ānei tātou ʻia moemoeā i te hōʻē ananahiraʻa maitaʻi atu ā? Pour nous, nō tātou, pour nos enfants, nō tā tātou mau tamariʻi, pour nos petits-enfants, nō tā tātou mau moʻotua. Est-ce qu'il y a quelque chose de meilleur qui nous attend demain ? Tē vai ra ānei te hōʻē ʻohipa faʻahiahia e tīaʻi mai ra ia tātou inanahi? Nous allons essayer aussi de réfléchir et de nous poser cette question. Pourquoi est-ce qu'il y a autant de souffrance ? Tāmata ia tātou i teie nei e feruri ē nō te aha rā e rahi ai te mau māuiui. Pourquoi autant d'injustice ? Nō te aha e rahi ai te mau ʻohipa parautiʻa ʻore. Surtout, mais où est Dieu ? Te hau atu ra, tei hea roa te Atua? Que fait Dieu ? E aha tā te Atua ʻohipa e rave nei? Et tout au long de cette semaine, nous allons essayer de trouver ces réponses. I roto i te roaraʻa teie nei hepetoma, e tāmata tātou e ʻitehia mai tātou te pāhonoraʻa. Dans la parole de Dieu. I roto i te parau nā te Atua. Et donc, c'est notre parcours de cette semaine. Tā tātou ia rātereraʻa i te hepetoma. Ce sont là les questions que nous allons essayer de répondre. Teie ia mau uiuiraʻa tā tātou e tāmata i te pāhono. Mais avant de répondre à ces questions, nā mua rā tātou e pāhono ai i te mau uiraʻa. Il y a une chose qu'on doit faire ce soir. E hōʻē ʻohipa tā tātou e au ʻia rave i teie pō. Nous préparer. Te faʻaineineraʻa ia. Tout champion, lorsqu'il se prépare pour une course, te hōʻē taʻata tūʻaro ʻia faʻaineine ana ʻōna nō te hōʻē hororaʻa. Qu'est-ce qu'il fait ? E aha tāna ʻohipa e rave? Il y a des choses qu'il va mettre de côté. Tē vai ra ia, tē vai ra ia te tahi mau faʻanahoraʻa e au iāna ʻia haʻapae. Est-ce qu'on est ensemble ? Terā hoʻi. Le champion, lorsqu'il va se préparer, il va mettre de côté certaines choses. Pourquoi ? Te hōʻē ʻaito ʻia faʻaineine ana ʻōna iāna nō te hōʻē hororaʻa, e tuʻu ʻōna te tahi, haʻapae ʻōna te tahi mau faʻanahoraʻa i te tahi mau hororaʻa. Un rameur qui se prépare pour le Hawaiki Nui. Te hōʻē taʻata hoe ʻia faʻaineine nō te Hawaiki Nui. Est-ce qu'il va continuer à manger steak frites tous les soirs ? Tāmau noa nei ʻōna i te ʻamu noa te mau māʻa steak frites. Pourquoi ? Qu'est-ce qui va se passer ? E aha rā? E aha te ʻohipa e tupu mai? La pirogue va couler. E tomo ia te vaʻa. Que fait le rameur ? E aha ia te ʻohipa tā te taʻata hoe? Il va faire des sacrifices. E ʻoia iāna ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa. Il va mettre de côté toutes ces choses. I te haʻapaeraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa. Tous les obstacles qui vont l'empêcher de gagner la course. Pauroa te mau faʻanahoraʻa e faʻafifi iāna i te ʻutiʻaraʻa i tō tāna hororaʻa. N'est-ce pas ? On est ensemble. E ʻere ānei? Est-ce que vous êtes d'accord avec moi ? Tē taʻa mai ra, tē turu mai ra ʻoutou te mau manaʻo. On met tout de côté parce qu'on veut gagner la course. Haʻapae tātou te mau faʻanahoraʻa, nō te mea tē hinaʻaro tātou ʻia ʻutiʻa tātou. Spirituellement, c'est la même chose. I roto i te faʻanahoraʻa a te Atua hōʻē ā huru atoʻa. Il y a une préparation à faire. Tē vai ra te hōʻē faʻaineineraʻa. Et sans cette préparation, ʻAita anaʻe te faʻaineineraʻa, tous les pasteurs pourront venir prêcher l'évangile. Nehenehe e rahi te mau ʻorometua e haere mai e poro te ʻevaneria. Ça va venir. Haere mai. Et ça va sortir. E haere atoʻa atu ra. Et donc, il y a des choses à mettre de côté. Nō reira, e rave rahi mau faʻanahoraʻa e au ia tātou ʻia vaiiho. Et pour cela, nous allons baser notre soirée de ce soir sur une histoire. Nō reira, e niu tātou tā tātou pō, ʻāruʻi paraparauraʻa i teie pō, la parabole du semeur. Te parabole o te taʻata ueue. Est-ce que vous connaissez cette parabole ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou teie parabole? On va la découvrir ensemble ce soir. E ʻāmui tātou teie parabole. C'est Jésus qui va raconter cette parabole. ʻO Ietu tē faʻatiʻa nei te parabole nei. Pourquoi est-ce qu'il va raconter la parabole du semeur ? E aha ʻōna e faʻatiʻa ai te parabole o te taʻata ueue? Il y a 2000 ans de cela, Jésus était venu pour prêcher l'évangile. 2000 matahiti i maʻiri aʻenei tātou, ʻua haere mai nei Ietu e poro te ʻevaneria. Et quand il est venu, il est venu apporter un message d'espoir pour tout le peuple. ʻUa haere mai ʻōna e ʻāfaʻi mai te tahi poroʻi nō te faʻatiʻa faʻahouraʻa nō te mau taʻata atoʻa, nō nūnaʻa atoʻa. Mais Jésus va remarquer quelque chose. Terā rā, e ʻitehia ia Ietu te hōʻē mea. Il va remarquer que tout le monde n'écoute pas de la même manière. Tē ʻitehia ra ānei, taʻa ʻē riʻi tā te tahi huru faʻaroʻo e tā te tahi huru faʻaroʻo. Alors il va raconter cette histoire. E reira ia ʻōna e faʻatiʻa ai teie ʻāʻamu nei. La parabole du semeur. Te parabole o te taʻata ueue. Chers amis, avant de continuer, nous allons fermer les yeux, nous allons prier. Mau hoa here, nā mua tātou tāmau noa atu e, tāpiri noa mai tō tātou mata e pure tātou. Père éternel, ce soir, nous te remercions. Tō mātou Metua here i te ao ra. Merci de nous permettre de partager ce moment dans ta parole. Haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe nō tō ʻoe fāriʻiraʻa ia mātou ʻia nehenehe mātou ʻia ʻāparau i tā ʻoe parau. Seigneur, je prie que tu puisses faire de mon frère Rodrigue ainsi que de moi-même tes instruments pour ta gloire. Tō mātou Metua, faʻariro ʻoe ia māua, tō mātou ʻorometua Wilfred, e vau atoʻa nei, i mauhaʻa nā ʻoe i teie pō. Parle au travers de nous. ʻA paraparau nā roto ia māua. Remplis-nous de ton Saint-Esprit. Faʻaʻī māua i tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Et aide chacun d'entre nous Tauturu mai ia mātou tātaʻitahi. À entendre ta voix. I te faʻaroʻoraʻa i tō ʻoe reo. À être attentif à ta parole. I te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i tā ʻoe parau. C'est notre prière. Tā māua teie pure. Au nom de Jésus. I roto i te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Tous les soirs, mes chers amis, nous aurons les versets affichés là. Mau pō atoʻa e ʻite mai tātou te mau ʻīrava e patahia mai nei te parau ai. Mais vous pourrez rentrer à la maison et vérifier dans votre Bible à la maison. Nehenehe ʻoutou e hoʻi i tō ʻoutou mau ʻutuāfare e hiʻopoʻa maitaʻi ai i te Pīpīria. La parabole du semeur se trouve dans Matthieu chapitre 13. I roto i te ʻāʻamu nei, te parabole nō te taʻata ueue, tei roto ia te Mataio te pene 13 e te ʻīrava 3 e tae atu i te 8. On va lire ensemble. E taiʻo ʻāmui tātou. Je vais lire en français, on va stopper la traduction, on va lire ensemble. Voilà. Taiʻo ʻāmui mai tātou. Il leur parla en parabole sur beaucoup de choses et il dit : Un semeur sortit pour semer. Et comme il semait, une partie de la semence tomba le long du chemin. Les oiseaux vinrent et la mangèrent. Une autre partie tomba dans les endroits pierreux où elle n'avait pas beaucoup de terre. Elle leva aussitôt parce qu'elle ne trouva pas un sol profond. Mais quand le soleil parut, elle fut brûlée et sécha, faute de racines. Une autre partie tomba parmi les épines, et les épines montèrent et l'étouffèrent. Une autre partie tomba dans la bonne terre. Elle donna du fruit, un grain 100, un autre 60 et un autre 30. Maintenant, nous allons essayer de comprendre cette parabole. Teie nei, tāmata tātou ʻia māramarama mai teie nei parabole. La première chose à savoir, c'est quoi une parabole ? Te mea mātāmua tā tātou e au ʻia ʻite, e aha te auraʻa o te hōʻē parabole. La parabole, c'est une méthode d'enseignement. Te parabole, hōʻē ïa faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa. Jésus utilisait souvent cette méthode d'enseignement. Ietu tē pinepine nei te rave i teie nei faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa. La parabole, c'est une histoire. Te hōʻē parabole, hōʻē ïa ʻāʻamu. Souvent inventée. Mea hāmani-noa-hia. Où on utilise des images que l'on connaît. E ravehia te tahi mau hōhoʻa o tā tātou i ʻite maitaʻi. Au temps de Jésus, tout le monde était familier avec le semeur qui sort pour semer les graines. I te tau o Ietu, mea rahi roa te mau taʻata e rave nei teie nei faʻanahoraʻa faʻaʻapu i te ueueraʻa i te huero. Donc Jésus va utiliser des images connues pour apporter un enseignement. Nō reira, e rave ïa Ietu teie nei mau faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa atu ia rātou. Et la technique de la parabole, E te faʻanahoraʻa i roto i teie nei parabole nei, c'est de cacher la vérité d'abord, ʻoia hoʻi te hunaraʻa ia te parau mau nā mua, pour mieux ensuite la révéler. I muri iho mai rā e faʻamaheu mai ai iāna. Une chose très importante à se dire. E au rā te hōʻē ʻohipa faufaʻa rahi roa atoʻa ʻia faʻahitihia. Ce n'est pas parce que ce sont juste de simples histoires ʻEiaha nō te mea e hōʻē noa te ʻāʻamu noa. que c'est pour les enfants. E nō te mau tamariʻi paha. Au contraire. ʻAita rā. Il y a des leçons pour tout le monde. Tē vai ra rā i roto ia rātou te hōʻē haʻapiʻiraʻa nō tātou pauroa. Maintenant, nous allons revenir sur notre parabole. Teie nei e hoʻi mai tātou i tā tātou parabole. Est-ce que vous vous rappelez de ce qu'il y avait dans la parabole ? Tē taʻa ra ʻoutou, ʻua taʻa ānei ʻoutou, e aha te mea e vai ra i roto i teie nei parabole? On parle de qui ? ʻO vai terā e parauhia ra? Dans la parabole. Nō vai te parau e faʻahitihia ra i roto i teie parabole? Il y a un semeur. Tē vai ra te hōʻē taʻata ueue, huero. Ensuite, quoi d'autre ? E aha atu ai? Il y a la semence, les graines que le semeur, il lance. Tē vai ra te mau huero e huehia ra e te taʻata ueue. Ensuite, qu'est-ce qu'on a vu dans la parabole ? E aha atu ā tā tātou i ʻite i roto i teie nei parabole? Les graines qui tombent sur différents terrains. Teie mau huero e topa nei i roto i te hōʻē, i te repo, huru ʻē. Est-ce que vous vous rappelez, il y a combien de terrains ? Tē taʻa ra ʻoutou e hia rahiraʻa huru repo? Il y a quatre terrains. E maha huru repo. Vous vous rappelez les quatre terrains ? Taʻa ra ʻoutou e aha teie e maha huru repo? Le long du chemin. Te roaraʻa o te ʻēʻa. Les endroits pierreux. Mau vāhi ʻōfaʻifaʻi. Parmi les épines. I roto i te mau rāʻau taratara. Et dans la bonne terre. E i roto atoʻa te repo maitaʻi. Maintenant, comme je l'ai dit au début, Teie nei rā, mai tāʻu i faʻahiti atu i te ʻōmuaraʻa. Jésus utilise des symboles. Tē faʻahōhoʻa nei Ietu. Il y a un sens à chaque symbole. Tē vai ra ïa tōna auraʻa i roto i te mau faʻahōhoʻaraʻa. Le semeur ici dans l'histoire, c'est Jésus. Te taʻata ueue i roto i teie nei ʻāʻamu ʻo Ietu ïa. La semence dans l'histoire, Te huero i roto i teie nei ʻāʻamu. C'est la parole de Dieu, c'est le message, c'est la bonne nouvelle. Te parau ïa a te Atua, te parau nā te Atua. Les terrains, que représentent les terrains, mes chers amis ? Te mau fenua, e aha ïa tōna auraʻa? Les quatre types de terrains représentent les différentes oreilles. Te maha, te nā maha hōhoʻa o te fenua nei, tō tātou ïa ʻāpoʻo tariʻa. Ou plus encore, les différents cœurs de chaque personne. Hau atu ā i tō tātou ïa mau ʻāʻau, ʻāʻēraʻa i te tahi e te tahi. Donc, dans l'histoire, Teie nei i roto i te ʻāʻamu. Si on résume l'histoire, ʻIa haʻapoto tātou te ʻāʻamu nei. Jésus, c'est le semeur. ʻO Ietu te taʻata ueue. Il est venu avec un message. Haere mai ʻōna e te hōʻē poroʻi. Et il voit que le message n'est pas reçu de la même manière. E tē ʻite nei ʻōna i roto i te poroʻi tāna e hōroʻa nei, ʻaita i fāriʻihia mai te faʻanahoraʻa hōʻē roa. Et ce soir, nous allons nous concentrer sur les terrains. Teie pō nei e hiʻo mai tātou te parau o te huru o te fenua. Et je vais vous inviter de réfléchir. E tītau vau ia ʻoutou ʻia feruri tātou. Et de vous analyser vous-même. ʻIa hiʻopoʻa maitaʻi ʻoutou. Sans regarder à gauche, à droite. ʻEiaha e hiʻo i te ʻaui, i te ʻatau. Faut pas se dire ce soir, ah, le chemin, c'est lui. E ʻeiaha e nā ʻō ē, ā, te ʻēʻa, ʻo taʻata ra. Ah, les épines, c'est lui. Ā, te rāʻau taratara, terā ïa taʻata. Ce soir, on va se regarder soi-même. Teie pō, e hiʻo noa tātou ia tātou iho. Et on va réfléchir à quel terrain on se correspond ce soir. E reira tātou e feruri ai, ʻo tei hea rā vau i te tiʻaraʻa. Les différents terrains. Le premier terrain. Te fenua mātāmua. Selon le verset 4. ʻIa au i te ʻīrava 4. On lit ensemble. Taiʻo rā tātou. Qu'est-ce qui se passe sur le chemin ? E aha te ʻohipa e tupu mai i te ʻēʻa, te ara tiʻa? La semence tombe, c'est bon ? ʻUa topa te huero. Ensuite, ʻOia hoʻi, e aha tō muri mai? Le verset dit que les oiseaux arrivent et ils mangent les graines. Pourquoi ? Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua tae mai ra te mau manu, e ʻamu atu ra te mau huero, nō te aha? Pourquoi est-ce que les oiseaux arrivent à manger les graines ? E aha te mau manu i nehenehe ai e ʻamu te mau huero nei? Comment est un chemin ? E aha te huru teie nei ʻēʻa? Il est dur. Mea paʻari, hein ? Quand quelqu'un marche tout le temps sur le chemin, au bout d'un moment, ça devient dur. Reira, ʻia tāmau noa hia te haere nā niʻa i te hōʻē ʻēʻa, e haere roa te hōʻē taime paʻari roa te ʻēʻa. Les graines qui tombent sur le chemin n'ont pas le temps de rentrer dans la terre. Nō reira, te mau huero e topa nei i te ʻēʻa ra, ʻaita tō rātou taime nō te haereraʻa i raro aʻe i te repo. Vous vous rappelez ? Le semeur, c'est Terā ʻoutou, la semence, c'est taʻata ueue, ʻo vai? Le message. Terā, te poroʻi. Le terrain, c'est ʻO vai te fenua? C'est le cœur. Tō tātou ia ʻāʻau. Donc ici, I ʻō nei, le message arrive, tē tae mai nei te poroʻi. Mais qu'est-ce qui se passe ? E aha rā te ʻohipa e tupu ra? Le cœur, il est dur comme ʻUa paʻari roa te ʻāʻau mai, comme le chemin. Mai terā ʻēʻa. Le message n'arrive pas à rentrer dans le cœur. ʻAita e rāveʻa terā poroʻi e ō i roto i te ʻāʻau. La Bible va donner une explication. E hōroʻa mai te Pīpīria te hōʻē Marc chapitre 4, verset 15. Mareko i te pene 4 i te ʻīrava 15. Lisons ensemble. Taiʻo mai. Les uns sont le long du chemin où la parole est semée, le message est semé. Mais qu'est-ce qui se passe ? E aha te ʻohipa e tupu nei? Quand ils l'ont entendu, tō rātou faʻaroʻoraʻa. Aussitôt Satan vient et Tē mai nei ʻo Tātani, e aha tāna ʻohipa i rave? Il enlève la parole qui a été semée en eux. Qu'est-ce que cela veut dire ? Tātara atu ra te parau i tuʻuhia mai roto ia rātou, e aha ia tōna auraʻa? Le long du chemin. Te roaraʻa o te ʻēʻa. Le long du chemin. Ce sont les personnes qui sont distraites. Terā roaraʻa o te ʻēʻa, terā ia mau taʻata ʻaita e feruri maitaʻi ra te mau faʻanahoraʻa. Le cœur est endurci. ʻUa paʻari roa tō rātou ʻāʻau. Ils ne veulent pas écouter la parole de Dieu. ʻAita rātou hinaʻaro faʻahou ra e faʻaroʻo i te parau nā te Atua. Pour eux, lorsqu'ils entendent la parole de Dieu, c'est des bêtises. Nō rātou hinaʻaro, ʻia faʻaroʻo anaʻe rātou i te parau nā te Atua, mai te peu ra e hōʻē te ʻohipa. Et souvent, vous allez entendre, mais où est Dieu ? Il n'y a pas de Dieu. E pinepine rā e faʻaroʻohia ē, tei hea roa hoʻi te Atua, e te Atua. Parce que le cœur est complètement endurci. Nō te mea ʻua paʻari roa tō rātou ʻāʻau. Alors, ce cœur-là, il ne reconnaît pas son besoin. E teie nei ʻāʻau, ʻaita ʻōna i ʻite ra tōna hiaʻai. Il ne reconnaît pas son état. ʻAita ʻōna i ʻite ra tōna hōhoʻa mau. Il ne reconnaît pas non plus les dangers qui se placent devant lui. ʻAita ʻōna i ʻite te mau fifi e vai mai ra i mua iāna. L'amour de Jésus, te here o te Atua, o Ietu. Pour lui, c'est des bêtises. Nōna, ʻo te reira ʻohipa maʻamaʻa. J'ai pas besoin de ça. ʻAita e hinaʻaro te reira mau faʻanahoraʻa. Donc, malheureusement, lorsque le message arrive, terā ia, ʻia tae mai teie nei poroʻi nei, le cœur est fermé. ʻUa ʻōpani roa teie nei ʻāʻau. Satan vient et, pop, haere mai nei ʻo Tātani, e aha tāna ʻohipa e rave? Emballer le message à côté. ʻĀfaʻi ʻē atu ra teie nei poroʻi. Et Satan chuchote à l'oreille, tu n'as pas besoin de ça. E reira Tātani haere mai e mutamuta i tō ʻoe ʻāpoʻo tariʻa. Mets ça de côté, dans la poubelle. ʻAita e faufaʻa nā ʻoe teie nei mau poroʻi. Le premier terrain. ʻA tuʻu i te faʻaruʻeraʻa pehu. Ça, c'est le premier terrain. Terā te ʻēʻa. Deuxième terrain. Mātāmua. Te piti o te ʻēʻa. Les endroits te fenua pierreux. Terā ia mau fenua ʻōfaʻifaʻi. Vous vous rappelez le verset ? Terā ia tātou te ʻīrava. Qu'est-ce qui se passe ? E aha te ʻohipa e tupu ra? Est-ce que c'est la même chose avec le chemin ? Hōʻē ānei faʻanahoraʻa e te ʻēʻa? Qu'est-ce qui se passe ici ? La graine arrive à pousser. Tē tupu mai ra, tē ʻōteʻo mai ra te huero nei. Le verset dit, elle leva aussitôt. Tē nā ʻō ra te ʻīrava e ʻōteʻo mai nei teie nei mau huero. Donc, il y a un peu de terre. Terā, tē vai ra ia te tahi māʻa repo iti. Malheureusement, pas assez de terre. Terā, ʻaita i ravaʻi roa. Et donc, lorsque le soleil se lève, e ʻia tiʻa mai te mahana, la graine brûle, le message brûle, s'efface. Teie ia te huero nei e marō atu ra. Quel est le sens ? E aha ia tōna auraʻa? Qui sont ces personnes-là ? ʻO vai taua mau taʻata ra? Marc chapitre 16, chapitre 4. Mareko i te pene 4, e te ʻīrava 16. Qu'est-ce qui se passe ? E aha te ʻohipa e tupu ra? On lit ensemble. Taiʻo mai. Ils reçoivent la semence, ils reçoivent le message. Tē fāriʻi ra rātou te poroʻi. Quand ils entendent la parole, te taime rātou ʻa faʻaroʻo ai te parau. Que dit le verset ? E aha tā te ʻīrava e parau ra? Ils la reçoivent d'abord avec joie. Tē fāriʻi rātou mā te ʻoaʻoa. Mais terā rā, Ils n'ont pas de racines. ʻAita e aʻa. Ils manquent de persistance. Tē ʻere ra ia rātou te tūtavaraʻa. Et qu'est-ce qui se passe quand les soucis arrivent ? E aha te ʻohipa ʻia tae mai te mau fifi ? La graine, le message s'efface. Terā poroʻi, ʻua tūmāhia ia. Les endroits pierreux. Terā ia mau vāhi ʻōfaʻifaʻi. C'est le cœur qui n'est pas totalement convaincu de l'amour de Dieu. Terā ia ʻāʻau ʻaita i pāpū roa i roto i te hereraʻa o te Atua. Il y a encore beaucoup de moi-je. Tē rahi noa ra ia terā faʻanahoraʻa vau. Vous connaissez ce personnage ? ʻUa ʻite ʻoutou ʻo vai ra terā vau rahi ē ? Le moi-je. Terā vau. Il est célèbre, hein ? E tuiroʻo terā taʻata. Difficile à faire disparaître, hein ? Mea fifi roa nō te haʻamoʻe iāna. Certains l'appellent Tonton Michelin. Tē vai ra te tahi e parau nei ē terā huira. Parce qu'il gonfle vite, le moi-je. E ʻōpūpū noa. C'est moi-je. E vau rahi ē. J'ai pas besoin de ça. ʻAita vau e hinaʻaro ia te mea. Jésus, c'est bien. E vau rahi ē. Jésus, c'est bien, mais moi, c'est mieux. E Ietu mea hoʻi ia, vau rā mea rahi atu ā ia. Et donc, ils sont contents, ils entendent la parole, le message. Terā, faʻaroʻo ra rātou i te poroʻi, mea ʻoaʻoa roa nō rātou. Mais quand il y a un souci, Terā rā, ʻia topa rātou i te fifi. Qu'est-ce qui se passe ? E aha te ʻohipa e tupu ra ? On retourne en arrière. ʻUa toe ra rātou i muri. Et chaque souci devient un fardeau encore plus lourd. E riro atu ai te mau haʻapeʻapeʻaraʻa ei teimaharaʻa nō rātou. On arrive maintenant sur notre troisième terrain, le troisième cœur. Te toru o te fenua, te toru ia o te ʻāʻau. Parmi les épines. I roto ia te mau rāʻau taratara. Qu'est-ce qui se passe ? E aha te ʻohipa e tupu nei ? Une autre partie tomba parmi les Te tahi tuhaʻa ʻo tei topa i roto i te aha ? Parmi les épines. I roto i te mau rāʻau taratara. Et les épines montèrent. E tupu mai nei te mau rāʻau taratara. Et qu'est-ce qu'ils font ? E aha te ʻohipa e tupu ? Ils étouffent la graine. ʻUa tāpoʻi roa hia teie nei huero nei. Quel est ce cœur ? E aha ia terā huru ʻāʻau ? Explication dans Marc chapitre 4. Tātarahia ra i te Mareko i te pene 4. Ils entendent la parole. Tē faʻaroʻo ra rātou i te parau poro. Mais Terā rā. Les soucis. Te mau fifi, faʻafifiraʻa. La séduction des richesses. Te haʻapeʻapeʻaraʻa i roto i te parau o te faufaʻa. Et les autres convoitises étouffent la parole. E te tahi atu ā mau ʻohipa e hiʻaihia ra, tē haʻafifi nei te parau a te Atua. Selon le verset, il y a trois choses qui étouffent la parole. ʻIa au i te ʻīrava, e toru nā mea e haʻafifi nei te parau a te Atua. Première chose, Mea mātāmua, les soucis du siècle. Te haʻapeʻapeʻaraʻa ia o te oraraʻa. C'est quoi ça ? E aha teie nei mea ? On a tous des soucis. ʻOia mau, tē vai nei tō tātou mau peʻapeʻa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Personne n'est à l'abri des soucis. ʻAita tō tātou pārururaʻa i roto i te mau haʻapeʻapeʻaraʻa. Malheureusement, quelquefois les soucis sont trop lourds. On est beaucoup trop concentré sur les soucis. Te tahi rā taime mai te huru ra ē tē teimaha roa ra te mau fifi. E ʻaita atu ra tātou, tō tātou feruriraʻa e haere faʻahou nei te parau, haere ra i te fifi. Et on ne parvient plus à se tourner vers Jésus. ʻAita e roaʻa faʻahou tātou te taime i te fāriuraʻa i te Atua. On est noyé dans nos soucis. ʻUa paremo roa tātou i roto i tō tātou mau haʻapeʻapeʻaraʻa. Deuxième chose, Te piti. La séduction des richesses. Terā ia hiaʻairaʻa i te mea faufaʻa. De l'argent. Te faufaʻa moni. Encore plus d'argent. ʻIa rahi atu ā tā tātou moni. Souvent, quand il y a le fameux jackpot à la télé, ʻIa faʻaroʻo anaʻe tātou te mau faʻanahoraʻa e rēhia nei. Je vois la queue leu leu devant les stands, mais la queue leu leu qui continue jusqu'au bout. E ʻitehia te roaraʻa o te taʻata e haere nei, ʻāpapa ia rātou i mua i teie nei mau faʻanahoraʻa. Et je me rappelle un jour, E ʻua haʻamanaʻo, tē haʻamanaʻo ra vau i te hōʻē taime. Je passais devant un stand. Tē tere ra vau nā mua mai i teie nei mau vāhi hoʻoraʻa. Et j'entendais un petit dire à sa maman, E tē faʻaroʻo ra vau i te hōʻē ʻaiū i te parauraʻa atu i tōna metua vahine. Maman, je veux un biscuit, je veux un biscuit. Māmā, tē hinaʻaro nei au i te hōʻē ʻamuʻamu. Et la maman répondit, Teie te māmā e pāhono atu nei. Il y a pas de sous. ʻAita e moni. Elle avait les sous dans sa main. Tē vai ra ia te moni i te rima. Il y a pas de sous. ʻAita e moni. Et 2 secondes après, elle donne tout au gars qui est derrière le stand. E muri mai, tau miniti riʻi noa, hōroʻa pauroa atu ra teie moni nei i te taʻata i ʻō mai. Pour avoir son ticket. ʻIa nehenehe e roaʻa iāna teie nei tāpura nei. Et espérer gagner. E tōna hiaʻai ra ia. Entre parenthèses, juste une petite parenthèse. Hōʻē noa manaʻo. Vous savez qu'on a plus de chances de mourir écrasé sur la route que de gagner. ʻUa ʻite ʻoutou, nehenehe ʻoutou ʻia pohe nei te purōmu, e rahi atu ā tō ʻoutou fānaʻo i te pohe nei te purōmu que te poʻotiʻa mai i roto i te tāviri. Si on calcule les chances de gagner, Mai te peu e numera tātou e hia rahiraʻa taime e nehenehe tātou e upoʻotiʻa. On a plus de chances de mourir écrasé sur la route que de gagner. E rahi aʻe tō tātou poheraʻa e upoʻotiʻa mai. On ferme la parenthèse, on laisse ça de côté. Et donc, attiré par la richesse. ʻUmehia tō tātou manaʻo i niʻa i te faufaʻa. Gagner plus, encore plus, toujours plus. ʻIa rahi atu ā tā tātou moni, ʻia rahi, rahi faʻahou atu ā. Et on ne voit plus Dieu comme la source des bénédictions. E ʻaita faʻariro faʻahouhia ra te Atua ʻo ʻoia te puna mau. Le verset dit aussi qu'il y a les autres convoitises. Tē parau atoʻa ra te ʻīrava, tē vai atu ā ra te tahi mau faʻanahoraʻa e hiaʻaihia. D'autres choses de ce monde qui nous attirent. Te tahi mau faʻanahoraʻa atoʻa o teie ao e ʻume nei tātou. Qui nous attirent loin de Dieu. Tē ʻumehia nei tātou faʻatea ʻē roa i te Atua. Finalement, nous arrivons à notre dernier terrain. E te hopeʻaraʻa tē tae nei tātou i te fenua hopeʻa. La bonne terre. Terā ia repo maitaʻi. Matthieu chapitre 13, verset 8. Mataio i te pene 13 e te ʻīrava 8. Qu'est-ce qui se passe avec la bonne terre ? E aha te ʻohipa e tupu nei i roto i teie repo maitaʻi? Elle donna du fruit. ʻUa hotu mai ra. Combien ? E hia? Une graine pour 100. Hōʻē huero i niʻa i te 100. Une autre pour Hōʻē huero faʻahou ā. 60. E 60. 60. Une autre pour 30. E hōʻē faʻahou ā e 30. Marc chapitre 4, verset 20 pour l'explication. Mareko i te pene 4 i te ʻīrava 20. Ceux qui reçoivent la semence dans la bonne terre. Rātou e tē fāriʻi i teie nei huero i roto i te repo maitaʻi. Ce sont ceux qui reçoivent la parole. ʻO terā ia mau feiā e fāriʻi nei i te parau nā te Atua. Et qui portent du fruit. E tē hotu ra rātou. La bonne terre, mes chers amis. Te repo maitaʻi, mau hoa here. C'est le cœur qui écoute le Saint-Esprit. Terā ia ʻāʻau e faʻaroʻo ra te Vārua Maitaʻi. Mais qui laisse aussi le Saint-Esprit agir dans sa vie. E tē vaiiho ra i te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i tōna ʻāʻau. C'est le cœur qui ressent le besoin de changer de vie. Terā ia ʻāʻau ʻo tē hinaʻaro nei ʻia taui i tōna oraraʻa. Il confesse ses fautes. Te haʻapae, te tātarahaparaʻa i tāna mau hapa. Il veut connaître la vérité. Hinaʻaro nei ʻōna e ʻite i te parau mau. Et obéir à Dieu. E te haʻaturaraʻa i te Atua. Et donc le verset dit que ce cœur-là, Tē parau ra te ʻīrava ē teie ʻāʻau nei. Non seulement la parole pousse, ʻEiaha noa te hotu ra teie parau nā te Atua. Mais c'est un cœur béni, c'est une vie qui est bénie. Hōʻē rā atoʻa oraraʻa o te hōʻē ʻāʻau teie e haʻamaitaʻihia. Quatre cœurs. E maha nā ʻāʻau teie. Je reviens à ma toute première question. Hoʻi mai ra vau i tāʻu uiraʻa mātāmua roa. Quel cœur est-ce que je suis ce soir ? Tei hea roa vau, tōʻu ʻāʻau? Le chemin. Te ʻēʻa. Le chemin pierreux. Terā ʻēʻa ʻōfaʻifaʻi. Parmi les épines. Roto ānei i terā ʻau taratara. Ou la bonne terre. ʻAore rā te repo maitaʻi. Pourquoi est-ce que Jésus avait raconté cette parabole ? E aha ʻo Ietu e faʻatiʻa ai i teie parabole? Deux raisons. E piti nā tumu. La première, Tumu mātāmua. Pour faire comprendre ʻIa nehenehe te taʻata ʻia māramarama. À tous ceux et toutes celles qui écoutaient Jésus. I te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo nei iā Ietu. Que l'état de notre cœur a une importance. Te huru o tō tātou ʻāʻau mea faufaʻa rahi te reira. Importance immense. Hōʻē faufaʻa rahi mau ā. Si le cœur est dur comme le chemin, Mai te peu ē tē paʻari ra tō ʻoutou ʻāʻau mai terā ʻēʻa. Nous allons manquer les bénédictions de la parole de Dieu. E ʻere tātou te mau haʻamaitaʻi atoʻa nō roto mai te parau. Deuxième raison pour laquelle Jésus a raconté cette parabole. Te piti o te faʻanahoraʻa. Il voulait faire comprendre à tous ceux et toutes celles qui écoutaient. Tē hinaʻaro nei ʻōna ʻia māramarama mai rātou ʻo tē faʻaroʻo mai. Que le message qu'il prêche. Teie poroʻi tāna e poro nei. C'est une bénédiction pour la vie ici-bas sur terre. Te hōʻē ia haʻamaitaʻiraʻa i roto i te oraraʻa i raro nei, te fenua. Mais aussi une bénédiction pour se préparer pour le ciel. Hōʻē atoʻa haʻamaitaʻiraʻa nō te faʻaineineraʻa iā ʻoe nō te raʻi. Chers amis, je ne sais pas quel cœur nous avons ce soir. Mau hoa here, ʻaita i pāpū iā māua e tei hea huru ʻāʻau ʻoutou. Lorsque j'étais enfant, I tōʻu tamariʻiraʻa. Il y avait une chose que je n'aimais pas. E tē vai ra te hōʻē mea, ʻaita vau mea au roa. Arrive un moment où il faut renouveler chaque terre, chaque terre pour la plantation. Tae mai te hōʻē taime e au ʻia faʻaʻāpīhia te repo o te faʻaʻapu. Et on demandait à mon petit frère et moi d'aller chercher la terre à la montagne. E anihia vau e tōʻu nei taeaʻe ʻia haere i te repo i niʻa i te mouʻa. Et nous portions les sacs de terre sur l'épaule. E au ia ʻia amo te tahi mau pūtē repo i niʻa i te tapono. Pour remplir tous les trous pour planter la pastèque. Nō te faʻaʻīraʻa i te mau ʻāpoʻo nei nō te tanuraʻa i te mereni. Et à chaque fois, il y avait des cailloux qui tombaient aussi. On ramassait des cailloux, malheureusement, dans la terre. E te tahi taime e ʻohitohia mai nei te ʻōfaʻi. Et lorsque j'avais le sac sur l'épaule, E te taime tē vai ra te mau pūtē et que je laissais tomber la terre, e tē pūrahu ra i te repo. Je priais qu'il n'y ait pas de cailloux. Tē pure nei au ʻeiaha paʻi e ʻōfaʻi. Parce que s'il y a un caillou, Te mea i peu e tē vai ra te hōʻē ʻōfaʻi. Il faut stopper le sac. E au ia tāpeʻa teie nei. Se baisser avec le sac et ramasser le caillou. E piʻo i raro nō te ʻohi mai i teie nei ʻōfaʻi. Pourquoi est-ce qu'on ramasse le caillou ? Nō te aha e ʻohi ai teie nei ʻōfaʻi? Le caillou va gêner la pastèque qui va pousser. Nō te mea e riro ia teie nei ʻōfaʻi e faʻaapiapi ai teie nei hua rau mereni ʻia tupu mai. Chers amis, je ne sais pas quel est notre cœur ce soir. Mau hoa here, ʻaita vau i ʻite e aha te huru tō tātou ʻāʻau teie pō. Mais pour cultiver le cœur, Terā rā, nō te ʻatuʻaturaʻa i tō tātou ʻāʻau. Il faut préparer la terre. E au ʻia faʻaineinehia te repo. Il faut défricher la terre. E au ʻia tātarahia te tahi mau mea. Nettoyer tout ce qu'il y a qui va gêner le message. ʻIa tāmāhia te tahi mau mea nehenehe e haʻafifi mai i teie nei poroʻi. Et malheureusement pour cela, j'ai deux nouvelles. Tē vai ra rā te vāhi parau peʻapeʻa nō teie nei faʻanahoraʻa nei. Une bonne. Te hōʻē parau maitaʻi. Et une mauvaise. E hōʻē atoʻa parau fifi. On commence par quelle ? Nā hea tātou te haʻamata? La bonne ou la mauvaise ? Te mea maitaʻi, ʻaore rā te mea ʻino? C'est mieux de commencer par la mauvaise, hein ? Nē, nā niʻa i te mea ʻino nā mua, eh? La Bible nous dit ceci. Tē parau mai ra te parau nā te Atua. On lit ensemble. Taiʻo ʻāmui tātou. Un Éthiopien Te hōʻē taʻata Etiopia. Peut-il changer sa peau ? Nehenehe ānei āna e taui te ʻū o tōna ʻihi? Un léopard peut-il changer ses taches ? Qu'est-ce que le verset est en train de dire ici ? E aha tā te ʻīrava e hinaʻaro nei e parau tātou teie pō? Est-ce que l'Africain, il peut changer de couleur ? Nehenehe ānei te taʻata ʻereʻere e taui tōna ʻū, te ʻū o tōna ʻihi? Avec la technologie aujourd'hui, ça peut arriver. E, i roto i te māramarama o te taʻata, nehenehe e faʻatere. Mais normalement, ça n'arrive pas. I roto rā i te ʻāfaroraʻa mau, ʻeita e haere. Est-ce qu'un léopard peut changer ses taches ? Te taʻata, te mea muri, mea ʻanimara, te mimi taehae nei. Nehenehe ānei āna e taui te ʻū o tōna ʻihi? Qu'est-ce que le verset dit alors ? Qu'est-ce qu'il est en train de me dire ? E aha ia te auraʻa o teie nei ʻīrava? C'est quoi la mauvaise nouvelle ? E aha ia te parau peʻapeʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa? Le verset est en train de me dire, si mon cœur est dur, Tē hinaʻaro ra te parau, te ʻīrava e nā ʻō mai ia tātou, mai te peu mea paʻari tō tātou ʻāʻau. Est-ce que je peux changer ? Nehenehe ānei iāʻu ʻia taui? Aïe. Comment on fait alors ? E mea, nā hea ia? Si la Bible me dit, est-ce que l'Éthiopien peut changer de peau ? Est-ce que le léopard peut changer ses taches ? ʻEita e haere, te mimi taehae, nehenehe ānei tāna e taui te ʻū o tōna ʻihi? De même, pourriez-vous faire le bien, vous qui êtes habitués à faire le mal ? ʻOutou tei mātau te rave i te mea ʻino, nehenehe ānei ʻoutou ʻia rave atoʻa i te mea maitaʻi? La première fois, j'ai lu ce verset. Te taime mātāmua vau ʻa taiʻo ai i teie nei ʻīrava. Mon cœur était dur comme le chemin. Ā, mea paʻari tōʻu ʻāʻau mai terā ʻēʻa atoʻa. Je me suis dit, mais qu'est-ce que je vais faire ? Nā ʻō ra atu ra vau ē, nā hea rā ia tāʻu ʻohipa e rave? Ça veut dire que je ne vais jamais changer. ʻEita e roaʻa iāʻu i taui. C'est fini alors. Oti hoʻi ia. À quoi ça sert de continuer ? E aha ia te ʻohipa e tāmau noa ia? La bonne nouvelle ? Te parau ʻāpī ra. On lit ensemble. Taiʻo ʻāmui tātou. C'est Dieu lui-même qui parle. Nā te Atua iho e paraparau. Ézéchiel 36, verset 26. Que dit le verset ? Terā, Ezekiela, i te pene 36. C'est Dieu lui-même qui nous dit ce soir. ʻO te Atua iho tē parau mai nei ia tātou teie pō. Ton cœur est dur ? Mai te peu ē tē paʻari ra tō ʻoe ʻāʻau. Je vais te donner un cœur nouveau. E hōroʻa atu vau i te hōʻē ʻāʻau ʻāpī. Je mettrai en vous un esprit nouveau. E tuʻu atu vau i te hōʻē feruriraʻa ʻāpī i roto. Je vais retirer ce cœur de pierre. E tātara mai vau te ʻāʻau ʻōfaʻi nei. Et je vous donnerai un cœur de chair. E hōroʻa atu vau i te hōʻē ʻāʻau marua. C'est pas une bonne nouvelle ? E ʻere ānei te reira te hōʻē parau ʻoaʻoa? Il y a un verset qui venait juste de me dire que je peux pas changer. Tē vai ra te hōʻē ʻīrava e nā ʻō mai ra ʻeita e taui. Et là, Dieu vient et me dit, ne t'inquiète pas. Teie te Atua e haere mai nei, c'est moi qui vais changer ton cœur. E nā ʻō mai ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, nāʻu e taui tō ʻoe ʻāʻau. C'est un Dieu extraordinaire que nous avons. E Atua māere mau ā tō tātou e vai nei. Nous allons voir plus tard. E ʻite mai tātou i muri mai. Il n'y a rien que nous puissions faire pour changer notre cœur. ʻEita e haere ia tātou noa i te tauiraʻa i tō tātou ʻāʻau. C'est la grâce de Dieu qui change notre cœur. Nā te, maoti rā te aroha o te Atua e nehenehe e taui tō tātou ʻāʻau. Et la Bible nous dit que notre Dieu, Tē parau mai nei, te parau nā te Atua ē tō tātou Atua. Non seulement il peut changer notre cœur, ʻEiaha noa e nehenehe ānei ʻia taui tō ʻoe ʻāʻau. Mais il veut changer notre cœur. Te reira rā tōna hinaʻaro i te tauiraʻa i tō ʻoe. Donc, ma prière pour nous ce soir. Nō reira tāʻu pure nō tātou teie pō. Seigneur, Te Fatu. Aide-moi à changer mon cœur. Tauturu mai iāʻu i te tauiraʻa i tōʻu. Tout seul, je peux pas. Vau noa ra e tē tiʻahia iāʻu. Aide-moi à changer ce cœur de pierre que j'ai. Tauturu mai rā ʻoe iāʻu i te tauiraʻa teie nei ʻāʻau ʻōfaʻi e vai ra. Toi seul peux le faire. ʻO ʻoe anaʻe tē nehenehe e rave te reira. Et je te loue parce que tu veux le faire. E tē faʻahanahana nei au iā ʻoe i te mea e nehenehe iā ʻoe ʻia rave. Je vais terminer par une dernière histoire. Faʻaoti au tā tātou parauparauraʻa i roto i te hōʻē ʻāʻamu. Je vous ai promis tous les soirs, 8 heures, c'est fini. ʻUa parau atu na vau iā ʻoutou, hora 8, ʻua oti tā tātou faʻanahoraʻa. Toute dernière histoire. ʻĀʻamu hopeʻa roa. C'est l'histoire qu'un pasteur a racontée. Hōʻē teie nei ʻāʻamu faʻatiʻahia e te hōʻē ʻorometua. Avant d'être pasteur, Nā mua aʻe ʻōna e riro mai ai ʻorometua. C'était un grand, grand, grand alcoolique. Hōʻē ia taʻata inu ʻava. Il buvait tout le temps. Mau taime atoʻa taʻe roa noa. Le week-end commence lundi et il finit lundi prochain. E ʻia ʻōmua anaʻe ʻōna tāna tau faʻaearaʻa, monirē, monirē faʻahou ā. Et il avait l'habitude de boire avec deux amis à lui. E mātau noa ʻōna i te inu e piti nā hoa tōna. Nuit après nuit. Te tahi ruʻi i muri iho i te tahi. Son épouse, Tōna hoa vahine. Elle croyait en Jésus. Tē tiʻaturi nei ʻōna iā Ietu. Un soir, son mari s'en va. Te hōʻē pō, ʻua haere atu ra tōna tāne. Pour boire avec ses amis. Nō te inu e tōna mau hoa. Dans la soirée, I roto i teie nei ʻāruʻi nei, ils se mettent à parier. E ʻia rātou e parier nei. Lequel des trois avait la meilleure femme ? ʻO vai i roto i te e toru nei, e vahine maitaʻi roa terā. Alors, le pasteur qui raconte l'histoire dit, Te ʻorometua e faʻatiʻa nei te ʻāʻamu nei, À ce temps-là, je dis à mes amis, Te reira tau, tē parau atu ra vau i tōʻu mau hoa. La meilleure épouse, c'est la mienne. Te vahine maitaʻi roa, ʻo tāʻu ia, Je vais vous prouver cela. E nehenehe au ʻia haʻapāpū atu te reira. On va rentrer ce soir à la maison chez moi. Hoʻi tātou i roto i tōʻu ʻutuāfare teie pō. Et vous allez voir. E ʻite ʻoutou. 4 heures du matin, ils arrivent chez le pasteur. Hora 4 taʻahiata tē tae atu ra rātou i te ʻutuāfare teie ʻorometua. Complètement ivres. Tae roa. Font du bruit. E rātou haʻamaniania. Crient dans la maison. Tuotuo e. Et l'homme appelle son épouse. E reira te taʻata e tuō i tōna hoa. Chérie ! E tōʻu hoa here. Descends ! Haere mai. On a faim. E tē poʻia rahi nei mātou. L'épouse descend, le sourire aux lèvres. E teie te hoa vahine tōna e pau mai nei mata ʻataʻata. Et elle demande, qu'est-ce que vous voulez manger ? E tē ui ra mai rātou ē, e aha tā ʻoutou hinaʻaro e ʻanu? Et le mari se met à lui donner un plat le plus difficile à faire. E reira ia te hoa tāne tōna e nā ʻō atu ē, teie māʻa nei mea fifi roa ʻia tunu. L'épouse disparaît dans la cuisine. E tōna hoa vahine te moʻeraʻa atu i roto i te fare tūtū. Prépare à manger. E te faʻaineineraʻa mai i teie nei māʻa. Le repas prêt. Ineineraʻa mai te māʻa. Elle sort de la cuisine avec les plats. E ʻōna e haere mai nei rāpae i te fare tūtū e teie nei mau fāriʻi māʻa. Toujours le sourire aux lèvres. E roto i tōna mata ʻataʻata. Et elle voit seulement son mari assis là, à table. E tōna anaʻe hoa tāne teie e pārahi nei i te reira māʻa. Elle demande, où sont tes amis ? Tē ui atu ra teie nei hoa tōna, tōna hoa vahine, tei hea roa tō ʻoe mau hoa? Le pasteur lui dit, ils sont rentrés. Teie te ʻorometua e nā ʻō atu nei, ʻua hoʻi rātou. On va manger ensemble. ʻAmu anaʻe tātou. Mais avant de manger, j'ai une question pour toi. Terā rā, nā mua aʻe tāua e tāmāʻa ai, tē vai ra tāʻu hōʻē uiraʻa iā ʻoe. Je veux comprendre. Tē hinaʻaro nei au ʻia māramarama. Pourquoi tu gardes toujours le sourire ? Nō te aha ʻoe e tāmau noa ai i terā mata ʻataʻata? Pourquoi tu ne m'as jamais abandonné ? Nō te aha ʻoe ʻaita i faʻaruʻe mai iāʻu? Pourquoi tu me laisses jamais là, tout seul ? Nō te aha ʻoe ʻaita i vaiiho mai iāʻu i nei ra vau ra? Jamais tu hausses le ton. ʻAita ʻoe e faʻateitei mai tō ʻoe reo. L'épouse, toujours le sourire aux lèvres. Teie nei hoa vahine tōna i te mata ʻataʻata. Il lui dit, I te parauraʻa mai. Mon Dieu revient bientôt. Tōʻu Atua, ʻua fātata ʻōna i te hoʻi mai. Pour prendre ses enfants et les ramener à la maison. Nō te haere mai i tāna mau tamariʻi, nō te faʻahoʻi. Si tu ne peux pas me suivre au ciel, Mai te peu ē, ʻaita ʻoe e hinaʻaro e peʻe mai iāʻu i roto i te raʻi. Je veux que tu vives le ciel aujourd'hui avec moi. Tē hinaʻaro nei au ʻia ora ʻoe i roto i te raʻi i teie mahana nei. Je veux que tu vois comment est le ciel aujourd'hui. Hinaʻaro nei au ʻia ʻite ʻoe e aha te huru i roto i te raʻi, teie nei ra. C'est pour ça que je souris tout le temps. Nō reira vau e mata ʻataʻata noa i te mau taime atoʻa. Pour que tu vois ʻIa nehenehe ʻoe ʻia ʻite. À quel point le ciel est magnifique. I te unaunaraʻa o te raʻi. Ce jour-là, Taua mahana ra. Le cœur de Pierre Terā ʻāʻau ʻōfaʻi. Complètement explosé. ʻUa parari roa. Dieu a changé la vie de ce monsieur. ʻUa taui te Atua te ʻāʻau o teie nei taʻata. Aujourd'hui, Teie mahana. Il prêche l'évangile partout dans le monde. Tei ʻō nei poro nei te ʻevaneria i roto i te ao taʻatoʻa nei. Se servant de son témoignage. Te raveraʻa te ʻohipa i tupu i roto i tōna oraraʻa. Pire que moi avant, il n'y avait pas. ʻIno atu ai au, ʻaita i vai ra. Aujourd'hui, Dieu m'a donné un cœur nouveau. Teie mahana ʻua hōroʻa mai te Atua te hōʻē ʻāʻau ʻāpī. Si Dieu l'a fait pour lui, Mai te peu ʻua rave te Atua nōna. Dieu peut le faire pour chacun d'entre nous. Nehenehe atoʻa te Atua e rave nō ʻoe. Mes chers amis, Mau hoa here. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Faʻaineine iā ʻoe, nō te fārereiraʻa i tō ʻoe Atua. Quels que soient les obstacles qui t'empêchent aujourd'hui à écouter sa voix. Rau noa atu ā te mau faʻanahoraʻa e haʻafifi nei iā ʻoe i te faʻaroʻoraʻa i tōna reo. Mets tout cela de côté. Haʻapae taua mau mea ra. Je peux vous assurer Nehenehe au e haʻapāpū atu iā tātou. Que ici-bas sur terre, I roto i teie nei ao, nous sommes que de passage. E rātere noa tātou. Notre véritable maison, Tō tātou ʻutuāfare mau. C'est là-haut dans le ciel. Tei niʻa ia i te raʻi. Et il y a une place pour chacun d'entre nous. E tē vai nei tō ʻoe pārahiraʻa tātaʻitahi. Amen. Amen. Prépare-toi. Faʻaineine iā ʻoe. À la rencontre de ton Dieu. I te fārereiraʻa i tō ʻoe Atua. Maintenant. Teie nei rā hoʻi. Car Jésus revient bientôt. E tē hoʻi vave mai nei tō tātou Atua ʻo Ietu. Fātata roa. Demain soir, mes chers amis, Ananahi ia pō, mau hoa here. Nous allons parler de ce livre. E paraparau tātou nō teie nei puta. Et nous allons nous poser cette question. E uiui ia tātou teie nei huru uiraʻa. Est-ce qu'on peut vraiment faire confiance en la Bible ? Nehenehe ānei tātou ʻia tiʻaturi pāpū i te Pīpīria? C'est pas un livre d'histoire inventé par les hommes. E ʻere te hōʻē puta ʻaʻamu noa teie ʻo tē pāpaʻihia e te tahi mau taʻata. C'est notre sujet de demain soir. Tā tātou ia tumu parau nō ananahi ia pō. À la même heure. Taua hora noa ra hoʻi. Nous allons commencer. ʻUmua tātou. À la même heure. Taua hora ra hoʻi. Nous allons finir. E faʻaoti tātou. Que Dieu nous bénisse tous. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou tātaʻitahi. Et je prie qu'il puisse nous aider chacun. E tē pure nei au ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou tātaʻitahi. À voir quel cœur est-ce que j'ai aujourd'hui. I te hiʻoraʻa e aha rā te huru tōʻu ʻāʻau. Si c'est un cœur de pierre, Mai te peu ē te ʻāʻau ʻōfaʻi. Dieu, change mon cœur de pierre. Te Atua ē, taui mai tōʻu ʻāʻau ʻōfaʻi. Donne-moi un cœur nouveau. Hōroʻa mai te hōʻē ʻāʻau ʻāpī. Pour que je puisse entendre ta voix. ʻIa nehenehe vau ʻia faʻaroʻo i tō ʻoe reo. Et être prêt pour ton retour. E ʻia ineine vau nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Amen. Amen. Je vous invite à fermer les yeux. Nous allons prier. Père éternel, notre Dieu, Tō mātou Metua i te ao ra. Ce soir, c'est ton serviteur qui te parle. Teie pō, tō ʻoe tāvini teie e paraparau atu nei iā ʻoe. Et Père, je suis avec mes frères et sœurs de ce quartier. Te Metua, tei au i tōʻu mau taeaʻe i roto i teie nei aroā. Et je veux te remercier Hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru iā ʻoe. De les avoir conduits ici sous ce chapiteau. Tō ʻoe arataʻiraʻa mai rātou i raro aʻe i teie nei fare ʻie. Je veux te remercier Hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru iā ʻoe. De nous avoir donné ce moment. Tō ʻoe hōroʻaraʻa mai teie taime nō mātou. Je veux te remercier Hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru iā ʻoe. De nous faire comprendre ce soir Tō ʻoe haʻamāramaramaraʻa mai mātou teie pō. Que tu as la puissance Tei iā ʻoe rā te pūai. De changer notre vie. I te tauiraʻa i tō mātou oraraʻa. Aussi en tant que serviteur. ʻOia mau i roto i tōʻu tāviniraʻa. Je prie du fond du cœur. Tē pure nei au i te hōhonuraʻa i tōʻu ʻāʻau. Que tu puisses déverser ta grâce. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia niniʻi mai tā ʻoe mau haʻamaitaʻi atoʻa. Sur chacune de leurs vies. I niʻa ia rātou tātaʻitahi. Et que tu puisses transformer leur cœur. ʻIa nehenehe ʻoe e taui i tō rātou ʻāʻau. Transforme nos cœurs à tous. Taui i tō mātou mau ʻāʻau atoʻa. Pour que nous soyons prêts. ʻIa nehenehe mātou ʻia ineine. Prêts à rentrer à la maison. ʻIa ineine nō te hoʻi i roto i te ʻutuāfare. Pas cette maison ici-bas sur terre. ʻEiaha i roto i teie nei ʻutuāfare tō mātou i raro nei. Cette maison éternelle dans les cieux. Terā fare mure ʻore o tā ʻoe e faʻaineine atu i te raʻi. Seigneur, bénis chacune des familles. Tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai tō mau ʻutuāfare atoʻa teie pō. Père, tu les connais mieux que moi. Tō mātou Metua, ʻua ʻite ʻoe ia rātou. Tu connais leur quotidien. Hau atu ia māua, ʻua ʻite ʻoe te mau faʻanahoraʻa o tā rātou mau mahana atoʻa. Tu connais leurs défis, leurs soucis. ʻUa ʻite ʻoe te mau mea haʻafifi nei i tō rātou oraraʻa. Tu connais Seigneur, chacun de leur part. Tō mātou Atua, ʻua ʻite ʻoe tō rātou mau taʻahiraʻa. Père, sois avec eux. Tō mātou Metua, pārahi mai i roto ia mātou. Marche avec eux. Haere e ʻo rātou atoʻa ra. Porte-les dans tes bras. ʻA paepae ia rātou i roto i tō ʻoe nā rima. Car nous avons besoin de toi. I te mea hoʻi e hinaʻaro tō mātou ia ʻoe. Merci Seigneur d'avoir arrêté la pluie pour ce moment. Māuruuru te Atua e tō ʻoe tāpeʻaraʻa i te ue i te taime nei. Seigneur, ne permets plus aucun dégât. Tō mātou Atua, ʻeiaha e fāriʻi faʻahou ʻia ʻino teie nei aroā nei. Accorde-nous une bonne soirée de repos. Hōroʻa mai te tahi taʻotoraʻa maitaʻi nō mātou. Ramène-nous encore une fois demain soir. Faʻahoʻi mai ia mātou ananahi apō. Pour la suite. Nō te toeʻa o te faʻanahoraʻa. C'est ma prière. Tā māua ia pure. Par le nom de Jésus. I roto i te iʻoa o Ietu. Amen. Amen.